Tere tulemast saatesse Entreprenööritajad. Mina olen Greta. Ja mina olen Britta. Ja täna mina pikemat sissejuhatust nagu seda Instagrami ja kogu seda lugu või hakkakski sinust üldse rääkima. Et ma ütlen siis täitsa enda arvamuse. Ma tahan arvata, et hea saatejuht on see, kes suudab end ebamugavas olukorras mugavalt tunda. Ja öeldakse, et kujuta ette inimesi ruumis alasti. Et ma jätaks täna selle osa vahele. Et ma ei poolda alastust, sest normaalse vallalise naisena meeldib mulle ilusat käsivarsi imetleda, on ju. Selleks, et ma poleks üksinda ebamugavas olukorras, panen ma ka sinu sellesse tundesse. Enne kui me hakkame sinu praadimisega pihta, siis ma tahaks ühe väga isikliku agenda lahendada. Et mul on natuke uskumatu seda isegi välja öelda, aga ma olen enda elu nagu pildi nii sisse suuminud, et sa oled nagu päriselt siin. Et ja nagu sa ise armastad öelda, et aasta läheb nagu nimööda ja homsest saab vääramatult tänane päev, siis ma võtan nagu korra selle hetke, et olla enda aastaga veits melanhoolne vaata. Et kui poleks sind, siis me ilmselt istuks täna ka siin. Tegelikult vähem kui aasta tagasi olid sa nagu oma blogiga minu elus väga õigel ajal õiges kohas. Ja läbi sinu jõhkra aususe sain ma nagu kinnitus sellele, et on okei olla nagu õukonna kloun vaata. Et mul on endal ka see siuke kalduvus aega, et natukene suure suuga olla. Aga kohati ebatervislik vaimustus sinu fiktiivsest tegelasest andis palju enesekindlust, et olla enda moodi. Hakkasin ka sõnurite seadma ja sain uuesti siis selle selgruu endale kätte. Ja üle mille siis tuli tegelikult see podcast ka. Ja meie mõte sellel podcastil ongi see, et võib-olla keegi tunneb ennast ka siin ära ja hakkab tegutsema. Täpselt samamoodi hakkasin mina ja ilmselt hakkasid sina ja kõik muud tegelased. Et võib-olla me ju ei tea, kes seal maski taga on, et võib-olla sul on, ma ei tea, üks silm on nina otsas ja 3 kulmu ja võib-olla sul hullult meeldivad kummimaskid, et keegi ei tea, miks see niimoodi on ja see polegi nagu tähtis. Et tegelikult on tähtis see, mis efekti võib ühel inimesel teisel olla. Võt, aitäh sulle. Kas ma nüüd võin tere öelda? Tere! Tere! Seda oli ikka väga huvitav kuulata. Aga minu esimene küsimus ongi sulle, et milline olukord või sündmus sind käivitas? Mis olid nagu sinu need viimased kõhulihast, 5 viimased kõhulihast, mis ära tegid, et siis hakata läbi sükse raske vaeva püsti ajama ennast. Sa mõtled siis, kui ma sündisin? Siis, kui sa hakkasid enda blogi ja neid asju tegema? Siis, kui ma hakkasin blogi, no läbi valude, läbi isiklike valude. See on alati nii, et mul ei olnud võtta kedagi nagu eeskuks. Täna sa võid võtta mingisuguseid finantsblogijaid või sendiblogijaid, mis iganes inimesi on, et minul nagu ei olnudki. Ma tahaksin päriselt tegema seda enda jaoks. Ja selles mõttes ma suudan ka tõestada, et ma ei valeta, et kui ma esimesed 2 aastat tegin kõike täiesti üksi, et ma ju lisaks kirjutamisele ka üksi lugesin enda blogi. Et see oli päris nagu siuke, et tehke nüüd 2 aastat podcasti nii, et üksi kuulate, kas sa viitsid? Ma ei tea. Aga mulle päris see kirjutamine meeldib, mulle see sobis ja ma olingi valmis niimoodi kirjutama, et näiteks, et mitte keegi ei loe. Mul nagu jumal ükskõik. Ja ma tahtsin lihtsalt kuhugi niimoodi kirja panna, et täna, kui sa võtad ette minu mingisugused numbrid ja kuhu ma olen jõudnud, et siis sa saad kuu kaupa minna täiesti nulli tagasi. Ja sellist asja, minu meelest siis ei olnud ja täna ega ei ole ka väga teistel niimoodi näidata minu meelest. Kuskil ikka, kas enam ei näidata üks, et kas numbreid või mingeid muid asju või kuidagi nagu lahustub see teema, aga mina tahtsin niimoodi, et see, mida ma kunagi ise tahaks, näiteks mul on kohe väike lugu või näide ka. Miks sul on niimoodi küüned suus, et ei lindista. Juba oleks kuskil midagi asja. Et lugu on see, et kui meile toodi kooli rääkima mingeid inimesi, siis toodi kõik siuksed vennad, kes on nagu juba edukad. Jah, mingi established, juba siuksed mingid poodiumi kohad ja ma ei tea, vimplid ja ordenid ja mingid nagu jutud. Ja siis ma istun seal tagapingis, kus käis see kõige huvitav elu, kus nagu soditi laudu ja söödi kuljash ja tehti lõket ja saad aru nagu kõike sükst. Ja siis ma istun seal ja mõtlen, mida ma kuulan mingit venda, kes on, kellel on mingid saared ja ma ei tea, lossid ja villad, et nagu, sorry, see ei puutu kuidagi minusse. Et ma tahaks näha sükst venda, kes on kunagi ise seal tagapingis kuljashi keetnud, mingi matemaatika tunni ajal, sest nagu õpetajal on nagu nii käega, et nendest vendast ei tule mitte midagi. Ja nüüd on need lauad niimoodi pöördunud, et ma käin koolides nagu päris tihti ja selles mõttes ausalt, et nagu kutsega, mitte lihtsalt, et ma lähen kuhugi kooli, vaid et kutsutakse. Tahaks tulla. Tahaks tulla. Ja ma käingi rääkimas
ja ma näen, kuidas kuulavad need vennad, kes on seal tagapingis. Sest nad saavad aru, et noh, ma olen lihtsalt siuke suvaline tont, noh, kellel ei ole mingeid, noh, ma ei ole mu perekonnanimi üle Sõõrumaa, seda ma võin nagu välja öelda, et murrame esimese mingi müüdi ära enne. Ma tahan arvata, et see on Martin. Ma ise tahaks mingit paremat rime, see Martin, see on nii siuke regular kuidagi mingi Martin. No aga Martin oli tagapingis, kes pikerdas mingisuguse, ma ei tea, kalkulaatorile tagant endale. Ja no minul ei olnud mitte kalkulaatori taga, vaid mul olid siuksed lõõtsad, et siuke spikker, mille sa voldid nagu siukseks lõõtsaks. Siis sa näed hästi väikest osa sellest ja pooleks saad keerata nagu järgmist ja tegelikult sul on siuke hästi pikk spikker. Mul on väga kahju, et sa seerikuid ei kandnud. Kus sa tead? Mul on pildid endast, jälle üks tore seik, noh mu nooruspõlv oli tõesti päris siuke teistsugune. Mul on pildid endast, kus ma olen naine, sest olid mõned stiilipeod, kus oli soovahetuspidu näiteks. Ja ühel sõbral oli õde, kes harjutas nagu kunstküünte paigaldamist ja siis me, noh. Me räägime nagu keelküüntest või sellistest nagu, mis nagu permanentselt. Ja on keelt külg, jah. Ja siis me öösel mõtlesime, et nüüd on õige hetk, kus see sõbra õde võiks siis harjutada meie peal. Ja lasime panna ikka siuksed, pikad, jah, et ma siit sinuni praegu nagu ulataks. Ja siis hommikul selgus, ma püüdsin neid nagu näpitsatega ära tõmmata, raiss oli nii valus, need ei tule ära ju. Ja sa lähed nendega tööle kontorisse, on mingi, jah, tere hommikust, et ma täna võib-olla veedaks rohkem nagu üksi aega klõbistajad seal. Et see, jah, aga no sinna ei tahaks võib-olla jõuda, eriti kohe nii alguses nagu juttudega. Kõik on hästi. See on juba siuke sügavam trauma. Ja põhimõtteliselt sa ütlesid, et sind häiris see kõige rohkem, et sul polnud nagu, kas siin tähendab, ma küsin niimoodi, kas sul oli mõttekaaslasi ka, kui sa hakkasid seda asja tegema, kas sa nagu jagasid ka palju enda tagapingi poistele, mis sa teed või? Ei, 0. Põhjusel miks? Tahtsid üksi proovida või? Ma ei tea, mulle sobib ka üksi, selles mõttes, et või mulle sobib üksi või väikse seltskonnaga, mulle ei sobi mingisugused, ka kohad, kus ma olen töötanud näiteks. Mulle ei meeldi töötada kohas, kus on 500 inimest, mis on mingi nii anonüümne ja mingid siuksed Eesti Energiad või Swedbankid, mis iganes. Mulle ei meeldi, et siuksed väiksed pundid, et mingi 5 või 10 käsi teha mingit värki või ka täiesti üksi. Ja üks põhjus on ka see, et tegelikult mu sõbrad said nagu kuidagi varem minema, said mingid oma asjad nagu käima või kuidagi juba teadsid, et kes neist saab, aga ma ei tea siiamaani, mis must saab, kui ma suureks saan. Selles mõttes ma olen teinud üksi, jah, mul on nagu jumala okei. Ja kuidas täna on Roosalega istuda ühes lauas? No ma näen, ta ka ikkagi närveldab, kui ta on minuga ühes lauas. See on lõbus, aga mõnes mõttes mul ongi natuke miinus ka, et ma ei saa kogu aeg, ma pean temaga, ma olen ikkagi üks, või siin rollis ma olen nagu üks, ja siis ma olen ju veel inimese teine. Selles mõttes on ka jälle nagu vaimselt päris raske. Aga Jaaguga on tore, ma näen, kuidas ta alati ka tõmbab kõhtu natuke sisse poole ja niimoodi lükkab selga sirgu ja... Sa räägid kõik ta saladused nüüd välja. Aga kas ma võin natukene veel urgitseda, et see meie esialgne küsimus, kui ma sinna tagasi nagu mõtlen, et minul kuidagi on see küsimus, et ma saan aru, et sa olid 30 sel hetkel, kui sa hakkasid blogi kirjutama, et miks just siis 30, miks sa varem hakanud midagi tegema seoses investeeringutega? Mis sa passisid? Teine hakkab nüüd lahti arutama, nii raskeid mälestusin. Aga mulle meeldib, kui sa ütled, et mis mõttes ära urgits, et see on teine variant, ma maksaks sellest ja räägiks oma terapeudiga. Et teiegi siin on tasuta ja mul on väga hea meel, et te küsite niisugused teistsuguseid küsimusi. Et ma täna juures kutsuti mind ka täitsa pekkis sinna podcasti ja mulle meeldib, et ma ei käi mingites nagu sendi podcastis, vaid just ka natuke rohkem siukest elulist värki. Ja nüüd läks küsimus, tuli meelde, et miks ma alustasin. Ongi, vaata kõige hullem koht on inimesel see, kus tal on olla okei. See on päris kõige hullem koht, sest siis sul ei ole hea, nagu väga, ja sul ei ole ka nii halb, et sa midagi ette võtaksid. Mul on tegelikult üks küsimus ka, aga ma mõtlesin seda lõpupoole saab küsida, aga et palun küsin siis lõpetame ära, küsi ära, siis see on nagu tehtud. Tahtsin seda, et mina olen kunagi vanasti suitsetanud ja öeldakse saate sellist asja, et sa ei tea, mis asi on sõltuvus, kuniks ei ole suitsetamist maha jätnud. Et kas inimene nagu, sinu arvamus on, kas ta jääb sõltuvusse sellest nagu kehvast tundest, et finantsolukord on kehv nagu. Sest mina olen küll, tähendab, siis kui ma Norra läksin, mul oli rahaga väga hästi vaata. Ja sellest tundest, et sul on okei, on palju keerulisem ennast välja rabeleda. Aga ma ei kujuta ette, et kui seal hakkabki üle jääma, vaata, kas 10 euri kuus, siis sul ongi see, et pekki, et ma ostan endale, ma ei tea, mis iganes, keelküüned on ju, panen need endale ja siis lähen järgmine päev kontorisse klõbistama. Ja kus just keegi saab mu sõbra õe käest tasuta, et sa ei pea maksma. Kui sa teened tahad, siis ütle, ma viin teid kokku.
aga ennast seesama, see okei ongi jah kõige hullem, et see on selline nagu mugavus, et mul oli ikka nagu päris halb. Et noh, ma olen teinud terve elu nagu noh, nii hull, ma ei tea, kas me töödest räägime ka, et ma võin pärast rääkida, ma olen teinud noh, väga ulmelisi ja hulle ja koledaid asju nagu ma elus. Ja kõike nagu raha pärast pidanud tegema, päris vastik oli jälle, üks töökoht jälle läks nii halvaks ja mingid noh, koondamislõhnad ja asjad, et see valu ikkagi on see, mis pani nagu, ja noh, jah, ma olin 30, aga saad aru, üks point on veel see, et noh, meestel jõuabki hiljem koju, on ju, et siis kui mina olen 30, siis see oli umbes samal vaimsel tasandil, kui sina olid 13, on ju, või mingi 12, on ju, et noh, meeste ja naiste vahelist on niisugune suur, et see võttis aega ja mul oli ka enne vahepeal ikkagi nagu okei, mingi palk oli ja noh, ostsin nagu, elasin niisugust tavalist elu, niisugust regular jack nagu tavaline inimene. Aga nüüd võib-olla see sõltus, kusjuures ma olen jätnud suitsetamist maal. See on päris veits. Päeva pealt. Mina lihtsalt tegin noh, natuke radikaalsemalt jälle, et mul oli üks pidu, kus läks noh, päris halb oli olla pärast mitu päeva ja pidu, kus ikkagi käis ka teatud abijõud, keda me siis oma maksudega üleval peame, käis mind natuke aitamas ja peale seda noh, koju teid või? Või see lihtsalt soojamasse kohta? jah, aidati kaasa. Aidati kaasa natuke. Ei, see polnud see, kes soojamasse kohta viib, vaid see on see, kes tuleb nagu toob sind tagasi sealt teispoolsusest. Ja peale seda, noh, saad aru, ma tegin jälle enda olukorra nii vastikuks, et mulle see suitsetamise maha jätmine oli nii lihtne, sest noh, ma ei siiamaani ma ei taha näha mitte ühtegi nagu tobi. Mul oli tumepunane Marlboro viimane suits, mõtlesin, kurat, ma suren maha reis. Aga tulebki tõmmata ennast noh, nii kopsude täis ja ma arvan, et ma jätsin suitsetamise maha, ma alustasin ka supernoor, et ma arvan, et ma olin mingi 4 või 5, on ju. Ja ma jätsin maha, ma ei tea, äkki mingi 21 või. No ma olin, okei, ma ei alustanud 4-5, aga ma alustasin ikkagi reaalselt nagu 12. Liiga vara. Ja noh, täpselt 10 aastat suitsetanud, sa oled 20 mõttes, sa oled 10 aastat suitsetanud nagu pool elust. No. Täiskasvanud. Jah, täpselt. Et ma ei tea, kus see võimalik on, aga tõesti, sul peab olema päris halb jah, et sa midagi ette võtad. Okei, mina, sina ja me kõik on ju, kes me siin Tallinnas ja Harjumaal elame, mul on lihtsalt mingi, issand jumal, valimiste eelsel mingi teema ka, ühesõnaga. Vaata, kui sa sõidad, ma ei tea, 50 kilomeetrit Tallinnast välja, siis sa näed, mis elu, see on täiesti teistsugune. Me oleme täiesti mulli sees siin, on ju. Ma mõtlengi, ma peangi nagu seda just silmas, et meie podcasti siht eesmärk ongi see, et inimene, kes elab ka nagu väljaspool Tallinnat ja Harjumaa piirist, et on Tallinn ja ülejäänud Eesti, vaata. Et noh, saad aru, sellest sõltuvusse jääda, et sul nagu päriselt ka ei ole seda raha, et sa söödki nagu kiirmakarone ja napilt iga õhtu, on ju. Et ma kahtlustan, et see ettevõtlikkus tegelikult on kõigis olemas, aga lihtsalt ongi, et on jäädud nagu oma sätte vahele, et nii mugav on ja kogu aeg viriseda, et riik ei aita, mina ei aita ja keegi ei aita. Jah, ja nagu raske on ka, ma rääkisin just üks päev ühtede oma nagu lähedastega ka valimistest, on ju, ja mitte ma ei läinud kedagi mõjutama ja nii edasi, aga lihtsalt korraks see jutt, et noh, mina teen ühe valiku siin Tallinnas elades, on ju, sest mu elustandard on mingi sõbrad ja nii edasi. Ja ma saan jumala aru mingisugusest vennast, kes elab, ma ei tea, Tapal või noh, mingi suves kohas, on ju, ja ta läheb poodi ja ta reaalselt mõtleb selle peale, et kuidas osta veel kuu lõpus mingit piima, sest et noh, arved on nii suured. Ja ma saan aru, miks ta valib neid, kes ütlevad, et nagu me mingi laseme elektri umbes tasuta ja noh, mingid sellised lollid lubadused, mida ei saa ju teha. Ma saan aru, miks see teda kõnetab, sest see on tema probleem. Temale on see nagu valu ja siis keegi ütleb, et ma lahendan su valu ära. Et mina ei süüdista neid inimesi, kes on suutnud nii osavalt öelda, et laseme elektri alle ja mingi umbes nii edasi. Sest see vend, kellel Tapal on nagu kuu lõpus piimaraha vaja, teda ei huvita see, et mingi startup toob mingit maksuraha Tallinnasse ja siis tuleb mingisugune Kongost mingi Abdumena, kes siin õpib TalTechis ja siis veab ka seda Boltist kuljaši ringi. Kuidas see aitab teda? Saad aru, ta ei näe nii kaugel, et see aitab nagu pikemas perspektiivis riiki, aga tal on vaja kuu lõpus piima osta. Aga see on ka see laias plaanis, miks sa käid igal pool Eestis esinemas siis? Kõik servad, aga noh, ma ei käi mõjutamas, ma ei käi ütlemas, et valige ühte või teist, vaid nagu... Ma mõtlen rahateadlikkust näiteks. Seda rahateadlikkust jah, sest see, et sul ei oleks 30 aasta pärast seda uut venda, kes Tapal kuu lõpus piima ei suuda osta, no seda sa pead täna juba hakkama, vaata nagu eeltööd tegema selleks, on. Ja ongi rõve ja vastik ja pikk mõelda, aga noh, ma arvan, et mu kõige nooremad, keda ma olen näinud või kelles ma olen käinud, on vist mingisugune 5. või 6. klass. Et okei, mul oli juba nendega raske suhestuda, sest noh, ma olen mingi 37, noh, see on ju iid vana, on ju. Ja 5. klassis, ma ei tea, kas millal need inimesed sündinud on, mingi
2000 pluss. Noh, 2000 pluss on, et minu meelest, kui keegi ütleb, et ta on 2000 pluss sündinud, siis ta ei tohiks üldse isegi nagu koolis veel käia, sest nagu ei tasunud add up. Aga noh, tulebki käia vara ja väga raske on, noh, nendele ma proovin teha mingit nagu muud sellist, kuidagi nendega suhestuda ainult. Et igas koolis ma ei tee sama asja või igale publikule ma ei tee sama asja. Sul oled igavesti noor siis, jah? No tänu nendele, jaa, mulle meeldibki koolis käia, ma räägin, et see koolipublik, ma ükskord ühe sõbraga ütlesin, kes käib ka koolis nagu mingeid asju tegemas, et no see on nii halastamatu, see on lihtsalt kivinäod istuvad ja ma olin samasugune, kui ma olin koolis, et sa lihtsalt, need vennad vaatad siin, noh, nagu täiesti pooge, mida sa räägid. Aga ta võib-olla 3 aasta pärast mõtleb, et kurat, käis see üks mingi totakas lateksmaskiga nagu, et mingit investeerimisjuttu või midagi ta rääkisin, et voh, kui nüüd prooviks. No juba ma olen rahul, et ma ei ootagi, et homme hakkavad mingid 5. klassi looted nagu börsil mingit kama kokku ostma, no loogiliselt see juht on. Aga kui ta mäletab 3 aasta pärast mingit fragmente või mingit ühte mõtet, siis ma olen nagu ise, teen niimoodi enda tubli poiss. See on nii tabuvat, et kuna ma olen 6 aastat Norras elanud, seal on hästi tavaline, et see räägitakse juba lastega sellest teemast. Maast madalast kõik teavad ja mis on hästi teistsugune Eestist, on see, et rahast räägitakse kogu aeg. Et nagu hommikusöögil, õhtusöögil ja kõik räägivad ja nad jagavad, nagu raha on ringluses kogu aeg. Vaata, Eestis on see, et jumala eest ära naabrile midagi näita või naabrist ole alati parem. Vaata, come on, nagu mis, ütleme natuke siuke koodeks on juba sisse loetud sulle, et sa nagu ära räägi rahast, siis sa oled kõige tülli, vaata, see teema. Ma ei saa aru jah, et see on jumala okei. Mina ka ei tunne ennast nagu kehvasti. Ma tean, palju mõned mu sõbrad teenivad. Ja ma tean, mõned teenivad nagu minust palju rohkem. Esiteks see polegi raske, sest ma ei käi tööl, puust on väga lihtne rohkem teenida. Aga ma nagu ühe sõbraga rääkisin, ta ütles, et tema nagu toob koju iga kuu, ma ei tea, umbes mingi 7 või 8 tonni. Korraks oli nii, et kurat tahaks ka, et veits on kadedus, aga samas küsi talt, mis ta teeb siis, kuidas ta toob seda koju, et kas tal on mingi, ma ei tea, koolitab ta ennast või mingi ametikoht või kas seal võetakse inimesi juurde või nagu küsi nii, et see on sinule kasuks, mitte ära lihtsalt mine ussita kodus, et kurat ta teenib rohkem. Võta sellest nagu ümbritsegi nendega, kes just rohkem teenivad, sest kellelt sul õppida on nagu. Kuidas sa teed seda? Meil tekkis eile hüpotees, et sa pead lihtsalt tegutsema hakkama. Ükskõik mida, aga need inimesed hakkavad nagu kuidagi tilkuma niimoodi ellu. Jah. See on niipidi, kuidas sinu tagaraja poistel läheb nüüd? Väga hästi, jaa. Ja mulle vahel nagu tundubki, et tegelikult miks meil või mul ja neil ka läheb nagu hästi, võib-olla ongi see, et me oleme harjunud mingi manööverdamise, mingitest nagu juradest läbi saamisega. Et seal ees oli lihtne, et õppisid mingid asjad pääseid 5 on ju tehtud, nii läksid ära. Aga see selline, mul on ikka reaalselt, ma sain 5 siis, kui ma sain kokku 2 ja 3. Nagu, et siis oli mul nagu 5. Et kõik on harjunud niimoodi või ka kuidagi võetakse asju loomingulisemalt ja ma ei tea, minu meelest, ma ütleks, et väga hästi läheb. Ma olen täitsa imestunud, jah. Mis su esimene side hustle oli? Kui vana sa olid, mäletad ka? Ma mäletan ja miks ma mäletan on sellepärast, et umbes 2 nädalat tagasi mulle kirjutas Ekspressist keegi ajakirjanik ja küsis, neil on ka mingi magnaadi rubriik või mingi selline, ja küsis seda sama küsimust ja tegi mingi loo minust, see ei ole veel vist avalikustatud, ma ei tea, ma ei ole seda näinud, on ju. Aga minu see kõige esimene, mitte siis nagu see, kus ma palka sain, vaid kus ma hakkasin ise teenima, oli see, et ma hakkasin tooma Soomest lumelaudu Eestisse. Ja ma olin siis päris 14 ja ma ostsin Soome oksjoni portaalidest nende vana lumelaua varustust. 14, see oli ikka nagu, oota, mis aeg see siis oli, 90-ndate keskpaik siis? Jah, siis meil oli kroon ja ei, oota, las ma ütlen, 4, see on... Kroon ikka? Ja ma vist praegu mõtlen, mis aasta see oli umbes 2000. Et ta mitte 90-ndate keskpaik, ta nüüd ka päris, ega ma nüüd 60-ndatel käes üldinud. Et see mõte tuli sellest, et mul olid mingid sõbrad, kes olid seal Soomes käinud ja näinud, kuidas seal elatakse, siis ma ei tea, kes tõi mingeid autorehve, sest soomlane vahetab nagu rehvid ära päriselt mingi 2 aasta tagant, on ju. Eestlane laseb nendega veel 18 aastat. Ja siis veel suvel ka, on ju. Ja siis veel suvel ka. Ja see lumelaudadega oli sama lugu, et mingisugused rendipunktid ka hooaja lõpus siis müüsid see rendivarustuse maha mingites oksjoniportaalides ja ostsid endale uued ja siis mina käisin neid vanusid ostmas. Ja ma tassisin need, ma olin paremas vormis kui praegu, ikkagi nagu õla peal mingid lumelauakotid, laudu, saapaid, asju täis, tassisin siia, tegin kõik puhtaks, ilusad pildid, tekstid juurde, mingi sokitokisse läksid need kõik müüki
noh, sealt tuli raha. Kus see algkapital tuli? Tead, see oli nii vähe, see lihtsalt mingist taskurahast või laenust. Ma olen reaalselt võtnud ka laenu, sest et noh, kui ühe laua hind oli umbes 10 eurot, no see kilo hind põhimõtteliselt. Ja siin Eestis sa müüsid selle väärtusega mingi 120–150 eurot. Tundub, et ikkagi sündisid siis selle geeniga, ettevõtlikkuse geeniga, et iga 14-aastane ikkagi julgeks niimoodi hakata laenu võtma või mehkeldama. Ma ei tea, mul seda ettevõtlikkuse geeni, ma ei usu, et on, sest mul ei ole näidata mingit praegu suurt ettevõtet ju teile. Et ma olen teinud nii väikseid asju kogu aeg, sellist nagu, noh, sellised väikseid asju, aga samas mulle meeldivad väiksed ettevõtted. Et päriselt, kui mult küsida, kas ma tahaksin olla pigem, ma ei tea, Bolti omanik või mingi väikse 20-mehelise, noh, mingi ettevõtte omanik, ma tahaks olla selle 20 omanik. Aga see on see isiksus ise, et olla ettevõtlik, et ei pea tähendama mingit hiiglaslikku ettevõtet, aga ongi, et sul on nagu palligast väiksed asjad siis, mis teevad kokku suure tegelikult. No seda küll. Aga ärevushäiret ei ole tulnud üle aja või? Mina küll tunnen, et mul on räige ärevushäire sellega tulnud, et lihtsalt nii palju projekte ja mingeid erinevaid pisikesi asju võtta. Ei noh, ei ole, sest tegelikult sa saad mingeid asju ka ära jätta. Noh, väga lihtsalt. Et mida sa enam teha ei taha, noh. Okei, kaua sul lumelaua business käis siis? Ma arvan, et see oli 2 või 3 hooaega. Nii, ja mis siit edasi sai, mäletad ka? Sellest rahast või? Jaa. See raha kulus jumala tol hetkel õigetesse kohtadesse, täna jumala valedesse kohtadesse. et eks ta läkski sinna, noh, ikka suitsetad ja natuke käid peol ja siis kellelgi on auto, siis on vaja seda tankida. Siis kui see keegi, kellel on auto, on nõus sind viima näiteks staapi või räägupesas, siis sa ostad talle ka burgeri, sest ta on nõus nagu sind viima. Et noh, täna jah, ma mõtlen, et noh, kuradi loll, et miks ma selle raha niimoodi ära kulutasin, aga selle hetkel see oli kõige vajalikum kulutus ja ma üldse tegelikult ei kahetse. Sest minu meelest need inimesed, kes ütlevad, et noh, 5 aastat tagasi, oi, ma tegin lollisti või ma ei tea, mingi loomeinimesed ütlevad, et nii kehvad laulud või raamatud, mis ma kirjutasin. Ei ole, need olidki selle hetkel sinu väga head ja olidki vaja, et sa jõuaks sinna ülespoole, kui sa täna oled. Kas see seltskond, kellega sa hakkasid sealt edasi tegema, ma mõtlengi, et okei, sa hakkasid, sa tegid üksi, aga kas sul nagu pookis külga ka neid inimesi, kes mõtlesid, et noh, mina teen lohelaudurid, vaata, palju. Ja neil on nagu kombeks hakata koos tegema mingeid asju. Ala stiilis võtavad kõik mingi, ma ei tea, 10 000 euri laenu, ostavad mingi räige varustuse kokku ja siis nad liiguvad pärast ka teistes valdkondades edasi. On sul mingi inimene, kellega sa oled liikunud ka niimoodi kogu aega? No üks on jah, kellega ma väikest peale niimoodi hooti, mingid asju tegin, et ka üks hetk seda lumelauda asja tegime koos. Ja me avasime, huvitavad, sa mainisid ka neid lohe või mis iganes neid laudurid enne. Et noh, tegelikult kuna Eestis ju ei ole mäest ja polegi eriti sõita, siis me avasime selle seltskonna, sest nemad sõidavad talvel lumelaudadega ju lihtsalt põllu peal selle lohega. Ja noh, need teie siis olite meil jumala kuldsed kliendid ja see põllu peal sõitmine, noh, seal läks laudu nagu saia. Nii et nii kui lauad kulusid, ma olin jälle uutega seal Pärklas teile mingi enam-vähem nagu, et tavai, uued lauad. Terminalis. Ja, et see noh, ikka, ei, mul on üks sõber jah, on selline, kellega me oleme teinud mingeid selliseid asju, kes on ka, noh, tema, ma tean, on konkreetselt oma perelt ja isalt saanud selle osavus ja edasi, aga minu vanemad näiteks on palgatöötajad, et ma ei ole kuskil nagu nende pealt näinud, et midagi võiks nii teha, et ma ei tea, kuidas see niimoodi. Ma arvan, et ma olen üks väheseid nagu enda seltskonnas ka täna, kes ma vaatan, mu sõbrad on enamus on palgatöölised. Et mina olen üks nagu väga vähesed, kes ise püüab mingi mässata või üldse mitte tööd teha või minimaalselt tööd teha. Kuule, väikse autoga saab ka kiiresti sõita. Selles mõttes, et kui suur peab see ettevõte olema siis, et üldse toimetada. Mis sina arvad? Ei pea olema suur. Selles mõttes tõesti saab väikse auto kiiresti sõita, et isegi kui sa vaatad ka näiteks minu seda blogi ja minu väärtust, et ma pole isegi miljonär ju. Et noh, mida ma käin siin kaagutamas ja õpetamas, mul pole isegi miljonit ette näidata. Jumala hästi saab, ma ei saa aru, kust on võetud mingid suured latid, et sa peadki olema mingisugune Bolti omanik. No väga palju väiksema rahaga elab jumala ägedat elu ja väga palju väiksema ettevõttega ja väga palju väiksema autoga saab jumala kiiresti sõita. Et see lihtsalt, noh, võib-olla ongi ka mingi hirm, et noh, kui sa 500 000 peal, siis mõtled, okei, ma siis võtan aja endale, kui ma olen miljonär, on ju. Siis sa oled miljonär, siis mõtled, okei, ma võtan tegelikult siis aja endale, kui mul on 5 miljonit, on ju. Noh, nii ta läheb ja sa lõpuks ei võtagi. Et see, noh, ma ei tea, sina mind jälgid, on ju, ma tean. Kas sa märkisid, eile ma panin paar screenshoti ühest raamatust? Rita saatis mulle need screenshotid edasi. Aga kuulis, mul suurem sõber on siipool, ma keeran hoopis siipool. Et minu jaoks uus asi, ma hakkasin seda lugema ja panin, noh, kui ma loen, siis ma panen mingid screenshotte vahele, sest küsitakse raamatu soovitusi ja nii edasi, siis mul lihtsalt neid ise anda enne, kui küsitakse. Ja seal oli ka siis
seal ühe lehe peal niimoodi, et nagu mõtle välja umbes 3 asja, mida sulle su elus teha meeldib. Paned need kirja ja siis mõtle, kuidas sa päevi veedad, kas need on, et sa liigud, et sa teeksid võimalikult palju neid 3 asju või nagu sinna panustaksid. Et kui ei ole, siis vaata, mida sa pead muutma oma päevades. Et mina ei taha ka olla sellise suure ettevõtte omanik ja mulle piisab ka nagu natuke vähesemast rahast, sest ma olen täna oma elu pööranud nii kapitaalselt ringi, et kui ma tulin siia ja me rääkisime tänasest päevast ja ma kirjeldasin, mida ma täna teinud olen, siis mul on ka vahelt süümehkad, et ma ei läinud ju hommikul esimese asjana duši alla ja siis kui riidesse, siis tööle kuhugi. Ma läksin duši alla 11 paiku, nagu enne ma olin mingi joonud smuutit ja vaadanud Netflixi. Miks sul on süümekad? Sest ma ei ole veel harjunud sellega. Ma nagu tunnen, et ma peaks kuidagi, ma olen harjunud ju ikkagi enamus oma täiskasvanu elust, ma olen ju käinud tööl ja vähem mitte tööl. Mitu aastat sa oled palgatöölt ära? Nüüd saab vist 3 kevadel või suvel. Et sa ikka veel tunned, et sa harjud sellega tegelikult? Jaa, nüüd kusjuures see aasta on läinud kuidagi lihtsamaks. Aga mul on ikkagi veel see jah, et ma Kas sa pole mõelnud tagasi minna palgatööle mingi hetk? Et Pakid läksid trummid mingi kepid ka mõned tagasi. Ei, ma olen küll mõelnud. Aga see põhjus on hoopis teine. Et mitte raha pärast, vaid see, et oleks natuke rohkem mingit sotsiaalsust ja sellist, et teha midagi, mis mulle meeldib. Ja ma päriselt, siin ma natuke lasen karu, või jagan karu nahka, mis on veel laskmata. Et ma ei ole seda ju veel teinud, aga ma lihtsalt ütlen, ma reaalselt üks päev otsisin ka vabatahtlike tööd, et vaatasingi näiteks vabatahtlike päästjate tööd, et mulle on see midagi, mis mulle meeldiks teha. Aga ma ei läheks seda tegema raha pärast, sest ja mul ka ei ole vaja raha, ma võiks kuskil näiteks minna selles mõttes palgatööle või kuhugi appi, kus on mingi idee ja mõte, mida siis saavad teha need inimesed, kes teavad, et ei pea olema kuu lõpuks nagu teenitud 10 tonni, vaid neil päriselt on mõte, ma ei tea, aastaga mingi asi muuta paremaks või midagi suuremaks või mis iganes, et nagu mu see põhjus oleks täna teine. Kuule, mul on üks küsimus, et oota, ütleme selle tuvimaskis sul on nagu kogu seda feimi ja sulli ja kõike, on ju, aga kui sa nüüd selle ära võtad ja hakkad endale leidma neid inimesi, kellega sa tahaks a la selliseid projekte teha, nagu mis ajendab neid sinuga nagu, kas sa annaksid veits ära, mida sa päevad või nagu, mida sa muidu ka teed või? Et sa saaksid mingisuguseid kontakte, et sa saaksid nagu oma, ma ei tea, mingit väärtust tõestada või ma ei kujuta ette nagu. Et sa lood väärtust nendele vabatahtlikele kohtadele. Sa küsid, et kas must oleks kasu, kui ma läheks midagi tegema? Sisuliselt, jah. Et nagu, vaata, tuvimaskina sul on mingisugune kuvand juba endast. Palju sa tead, mida sa tead, kuidas sa liigutad oma asju. Et kui sa hakkaksid vabatahtlikku tööd tegema? Jaa, ma kindlasti oskan, selles mõttes, et ma suudaks anda nii mingile uue ideele, sest ma olen selline hästi innovatiivne. Ei, ma ei tea, kas ma seda nüüd ütleks, aga pigem selline, mul on üsna lai, ma ei ole üheski alas nagu spetsialist, ma ei ole see kitsas nagu, vaid ma olen see laia pildiga ja ma oskan väga hästi näiteks müüa ja tuua mingisuguseid ideid ja inimesi sisse. Minul läheb tööl igavaks siis, kui on vaja hakata nagu mingit mingit junnimist hoidma või mingit, kui ma tegin kunagi müügitööd, siis mul oli kõige ägedam see, et tuua klient nagu meie ettevõttesse, et kas ma saan ta kätte ja see oli kõige ägedam. See, et pärast temaga tegeleda mingi pool aastat hiljem, ma ei viitsinud, see nagu ta on juba ju siin, võtke siis keegi teine tegelege, ma tahaks minna nagu uue järgi, et ja kui sa küsid näiteks selle vabatahtliku osa kohta, siis mulle väga meeldib teha sellist nagu kätega tööd või näha midagi, et mingi pääste olla, ma ei tea, metsatulekahjusid kustutada või mingeid õppuseid läbi viia, see on kindlasti väga raske ja nõudev töö, aga ma usun, et ma saaksin sellega nagu päris hakkama. See on väga tuus, ma olen isegi ise tahtnud seda teha. Mul ühesõnaga on kokkupuudet sellega ja see on väga lõbus. Teeme oma komando parem siis, mis siis oma ettevõte. Jah, et mul on päris, ma olen teinud päris palju oma elus ka sükest füüsilist tööd, ma olen töötanud autopesulates ja mis iganes. Need on mulle meeldinud. Seal ei ole hea raha, aga mulle alati ongi meeldinud ka kuidagi see, et tuleb porine auto sisse, mina teen midagi ja siis läheb puhas välja, et sa näed kohe seda tulemust, vaata. Et ma ei nendes tabelites mulle tegelikult ei meeldi istuda. Et ma olen ka süke investor, kes tegelikult räägib, et sa ei pea kogu aeg tabelites istuma, vaid mul on muud süsteemid, et sa võimalikult vähe peaksid tabelites istuma. Et mulle see ei meeldigi. Kui aga kui sinuga keegi tahab koostööd täna teha, siis mis on sinu kriteeriumid temale? Okei, ma saan aru jah, et
noh, täna ma teen, mul on mõned koostööd, näiteks siia ma sõitsin ju oma koostööautoga, MyBee on mul nagu auto, siis see koostööpartner. Ma võingi nendega näite tuua, sest nemad on mul kõige värskemad. Miks mulle meeldib näiteks nende lahendus ongi see, et ta läheb minu mingi ideoloogia kokku. Et mulle ei meeldi leasingautod, mulle ei meeldi see, et ise hooldamine. Ise hooldamine, mulle ei meeldi see suur sissemakse, mis ma pean panema, mulle ei meeldi see, et ma pean temaga pärast tegelema, mulle tõesti see hooldus ei meeldi. Ja üks suur miinus leasingautol on see, et pangasilmist on sul kohustus ettevõttes. Aga see, noh, MyBee'l on see renditeenus on ju täisteenus rent, see ei ole kohustus pangasilmis. Sest ma võin täna lihtsalt äpist nagu lõpetada ära, et ma rohkem ei taha autot kasutada. Ja pank ei vaata minu seda igakuist makset kui kohustust. Ja selle võrra ma saan näiteks pangast rohkem laenu võtta. Et on mingid siuksed asjad, mis vahel võib-olla jäävad inimestel kahe silma vahel, et mina püüan otsida neid, miks on kasulik kellegi koostööd teha. Et mulle öeldakse, et leasingauto on nõks odavam kuumakse, ma olen nõus, ongi odavam. Aga pikas plaanis ta on sul, okei, ma maksan, ma ei tea, 50 eurot näiteks rohkem, aga mul on see laenuvõimekus suurem. Et mis siis odavam, kas see odav on see ainult nagu tänane raha? Aga see pole sinu oma ju. Ta ei ole leasingus ka sinu oma tegelikult ju. No mul on olnud leasingautosid, mul on päriselt, mul on, oi jumal, see on jälle üks teema. Mul on olnud üle 30 auto ja erineva sõiduvahend sinna vahele, rollereid, mootorrattaid, mul on nagu kõik olnud. Ja näiteks mu viimane leasingauto oli selline, et ma ostsin, sest ta lihtsalt meeldis mulle ja mul oli mingi elus raske periood ja mul oli vaja mingit lohutust ja siis ma võtsin leasingauto. Ja ma mõni õhtu läksin taga lihtsalt öösel läksin sõitma, sest ma tundsin, et nagu pidurid jäävad kinni juba hoovi peal ja ta nagu lihtsalt mädaneb, sest ma ei kasuta teda. Siis ma viisin ta õhtul nagu linna peale nagu jalutama. Sina oledki see, keda ma näen seda okna taga kogu aeg. Reedi õhtuti sõidan mingi sportautoga. Ei, kusjuures mina olen see vend, ma olen nagu vananenud, ma sõidan linnas püsikiirusega. Et päris ma ei viitsi nagu, mulle meeldib siuke lihtsalt mingi kulgemine, et musta juba on, ma olen välja kasvanud sellest, et su aknal need plärisevad summutid, et seda ma tegin siis, kui ma olin 13-14. Ma isegi mäletan mingi seika, sa läksid, kuidas see Hollywoodi ees mingi vaatasid, et välja ei sureks mingi teema oli sul kunagi. No enamus mu autod on sellised, et Hollywoodi ette tuli minna hooga ja siis et vähemalt veereks, et nii kaugel, et nurga taha, et vähemalt sükoog peab sees olema. Et mul on olnud see on nagu... Koostööst veel rääkides, et ma mõtlesin ka veel natukene juurde küsida seda, kui sa otsustad kellegagi mingi inimesega või ettevõtjaga teha koostööd, et osta võib-olla siis mõni äripind või korter koos, võib-olla sul on nüüdseks ka igast erinevaid kogemusi, et erinevaid nii häid kui negatiivseid. Kuidas valida endale koostööpartnerit? Mida silmas pidada? Võib-olla on sul mõni hea seik ka sul jagada? Sul vist jopp on äkki või? Minu näiteks üks kriteerium see, kui sa räägid nüüd sõprade koostööst, mitte nagu sellest blogi ja sellest koostööst, vaid nagu koos töötamist kellega, siis sõpradest ma püüan teha nende, keda ma ei näe iga päev. Ma ei taha teha oma parimate sõpradega, sest ma ei taha nendega olla nagu niisama iga päev ja siis veel nagu töö mõttes ka, sest on liiga palju. Et näiteks täna mingisugused inimesed, kellega ma teen koos asju, on siuksed, keda ma iga päev ei näe, kes ei ole mu mingid nagu kõige parem. Nad on väga head sõbrad, aga nad ei ole mu need kõige parimad sõbrad. Või ma ei tea, kuidas seda niimoodi viisakalt või ilusti öelda. Tuttavad äkki või? Ei, nad on päris ongi sõbrad, aga et sa ei käi nagu nüüd nii tihti ka läbi nendega. Ja näiteks üks viimane vend, kellega ma ostsin koos selle Jõhvi korteri, millest ma blogis kirjutasin ka. Ongi selline proov, me oleme igast nagu mõtteid temaga rääkinud, see pole kuhugi jõudnud ja nüüd kuidagi tekkis nii, et proovime mingi väikse asja koos teha, sest ma tean väga hästi enda miinuseid ja väga hästi tema miinuseid. Ja ma tean, et me midagi suurt koos ei saaks teha, sest me oleme nii... Miks ma temaga koostööd on see, et ta on super negatiivne, ta on täielik pessimist, ta on siuke negatiivik, et lihtsalt nagu, lihtsalt tiivik. Ja kõigele ta leiab põhjuse, miks mitte teha. Ja vahel mul on väga... Jõhvi minna nagu, see on ka päris hea variant. Sest seal on võimalik odavalt minna. Et kui sa tahad nagu... üks hea raamat, mis ma kunagi lugesin, kui sa mingi ettevõttega alustad, oli The Mom Test, nagu ema test. Et sul on väga vähe kasu, kui sa mõtled uue idee välja ja sa lähed oma emadest rääkima. Sest emps ütleb, jaa, Rita, hea Greta, parim idee, nii tubli, sa oled nii hea tütar, mingi super, saad kindlasti hakkama. Mis kasu sul sellest on? Sul on vaja seda, kes ütleb nagu, vau, nii sita ideega tuled või? Okei, see tööta sellepärast, et 1, 2, 3, 4 ja sellepärast, et bla bla bla, sul on neid inimesi vaja. Ja mul see sõber on ka selline
ükskõik mis ideega ma tema juurde lähen, ma tean, et ütleb, see on nagu sitt. aga kõik ei saaks sellega hakkama tegelikult. Sul peab ikkagi selline mindset olema, et sa nagu ei tunne, et tema negatiivsus kuidagi tõmbab sul hoo maha. Alguses tõmbas ja ma olin ka nii, et nagu võtsin seda isiklikult, aga nüüd ma oskan sellest eraldada selle olulise nagu negatiivse osa ja muu müra nagu kõrvale jätta. See vajab ikkagi sellist teadlikkust inimesena. See tuleb kuidagi ajaga, mulle tunne. Rita räigelt ajab sind nurka, mulle meeldib. Ei, aga teadlikkust aga tegelikult ikkagi on nii. Ma arvan, et mõni... Et selline, ütleme nii, et pisut intelligentsem inimene saab sellise... No kui sa oled niigi habras sellele mõttele, et sa lähed kellegile, mul on geniaalne idee, siis sa lihtsalt lähed ja kõik tulistatakse maha. Mind on korduvalt maha tulistatud nagu. Mis viibki mind väga hea küsimuseni. Nii. Kes sul haiget tegi? Issand täna. Minust me ei räägi täna. Aga lihtsalt, et mina olen maadanud pidevalt sellega, et mind on liiga palju. Et liiga ambitsioonikas, liiga palju erinevaid mõtteid, mida iganes on ju. Et kas sul on ka mingil hetkel on see, et kuidagi selle pärast teedki üksinda, et teistega ei saa, vaata, see energiatase nagu pole päris sama. Ja ma ei ole nõus ka sellega, see, kes ütleb, et siin on liiga palju, see on nagu tema ei suuda ära ennelda seda. See on tema probleem, see ei ole sinu probleem. Kui sind on liiga palju, sinu jaoks sind on väga hästi. Et sul on kõik väga hea, lihtsalt sinu ümber on mõni vale inimene, kes arvab, et sind on liiga palju. Siis mingu nagu nende inimeste juurde, keda ta suudab siis nagu endaga kuidagi, Aga olgem ausad, tegelikult väga paljud inimesed tõmbavad maha nagu. Vaata, et sa kaugemale ei lähe, kui mina vaata. Saad aru? Ega sul on ka mingil hetkel kindlasti on seda, et vaata, et ikka et ma loodan, et sul veits nagu kehvasti ka läheb, see parim, eestlasele on ju teine eestlane parim toit on ju. Ja, ma tean ka ju, ma tean enda elust, sellena, kes ma siin olen ja ma tean ka enda elust nagu selle endana, et kes kus midagi halba soovib või on rääkinud või... Aga see on mul ka tulnud eelmise sihukese viimase, ma ei tea, ütleme aasta poole teisega, et ma olen kuidagi, ma oskan seda rohkem lihtsalt lasta nagu õlgedelt alla, et mul on päriselt ükskõik. Ma ei viitse nagu päriselt olla nende inimestega, kelle osas ma tean, et nende kavatsus minu suhtes ei ole nii hea. Mind päriselt, et nagu, mul võib olla täna nagu 2 või 3 lähedased inimest. Kunagi mul oli oluline, et mu ümber oleks nagu 20 või 30 või 50 mingit cheerleaderit ja kõik oleks äge. Täna mul piisab jumala hästi ja ma suudan väga hästi üksi olla, ma olen olnud päevi üksi, ma teen väga palju asju üksi, sest üks, et ma lihtsalt tahtsin harjutada seda, et sa pead kõigepealt oskama nagu iseendaga suhtes olla enne, kui sa lähed kellegi teisega mingit suhet looma või ükskõik kas äri või nagu armu või mis iganes suhet on. Et minul on küll täiesti... Ja ma tean ka ju, ma näen ju inimesi, kes, ma ei tea, mu story'st vaatavad näiteks või mind jälgivad sellisena või kirjutad kommentaare, mingi paned nimesse, et kommentaari kirjutab mingi, mis iganes. Palju sul heiti taga on üldse? Algus, seda viimasel ajal vähemaks jäänud. Ja ma ei saa aru, miks, sest viimasel ajal on päriselt, ja ma ei usu nii, et ma mingi ise hakkasin märkama ja õppisin bla, vaid rohkem kirjutatakse head. Ja võib-olla see on sellepärast, et ma esimesed next kirjutasid, ma teen tihti screenshot ja näitan ka storydes, et näete, et kui tore, kui keegi ütleb nagu hästi, et seda on, mul on nagu 15 000 jälgijat on ju blogis käib mingi 30 000 inimest. Ja kui sul kirjutab 2 inimest, ütleb midagi toredat, see hakkab silma, see on kuidagi nii äge. Ja sellist heiti ma kuulen tagaselja, seda keegi näkku ei ütle. Ja mul oleks isegi okei, kui keegi ütleks teile, et ma ei tea, jumala nõme mask, et miks sa nii teed. See on okei, kui sa nii ütled ja sulle see ei meeldi. Ma ju ei meeldi kõigile. Kuidas sellega on, et see eestlane kiidab vähe? Mõtlen, et kas elatakse üksteisele kaasa ka. Mina olen hästi siuke suur kaasele. Kui ma näen midagi head, siis ma nagu üritan väljendada ka seda. Aga inimesed oskab vastu ka võtta seda. Aga ei oskagi ja väga raske on. Ja mina ka kunagi ei osanud näiteks, vaata sellist tüüpiline eestlane on see, et kui ma ütlen, et mingi, ma ei tea, ilusad püksid on, siis on see esimese, seal HM-is oli just soodukas, et mingi, või kaltsuks mis iganes, et mingi 6,99, et nagu, okei, oli okei osta, et hakkab kohe mingi siuke nagu plähmerdamine. Ja ma ka märksin seda, kuulsin igalt poolt ja siis mina olen täiesti muutunud ennast, et ma lihtsalt nüüd ütlengi, et nagu ma ütlen kohe aitäh. Mul on näiteks üks hea sõber, kellega ma käin vahel jooksmas. Ja meil ongi mingid siuksed teraapilised jooksutrennid, et me teeme seda harva, aga meie jutud lähevad nii sügavale, 2 meest, mingi mõlemad on oma mingite traumade ja probleemidega ja ka mingi, tema on ka siuke väiksem ettevõtja ja nii edasi ja siis temaga, ta on nii siiras ja toores ja temaga ma olen suutnud kuidagi tema pealt ka natuke,
et saime ükskord, ma kutsusin ta restorani sööma, 2 meest, see kõlab juba päris siuke Rumeenia mingi B-kategooria homo mingi erootika, onju. Kutsusin ta lihtsalt tänutäheks restorani sööma. Ja oli mingi ilus restoranis, ilusti riietunud ja esimene asi, mis ta mulle ütleb, ma jäin natuke hiljaks, jõudsin hiljem, onju. Ja see esimene asi, mis ta ütleb ka suhteliselt kõva häälega nagu üle restorani. Sa näed väga hea välja. Ja see, vaata juba teil on ka mingi igemed paljad on ja veits nagu punastad, et see on, et sealt võib hakata juhtuma mingeid huvitavaid asju. Ja siis mul ei tõmmanud isegi enam nagu mingi punaseks, ma ütlesin, et aitäh, et seda on hea kuulda, sest ma teadsin, ma olin ka mingis kehvas kohes omadega onju. Ja püüdsin oma elu paremaks teha, kui keegi ütleb, et ma näen hea välja, et tema on siiras, sest ta võib mulle öelda, et sa näed sitt välja. Et siis ma olin lihtsalt, aitäh, ma ei hakka mingi ütlema, mis sa nüüd, et mingi kaltsukast jah, et mingi, et Aga millal see väline hakkas siis selle sisemusega matchima? Ja seda praegu sa oled tegelikult võrdlemisi, ma juhul su sisse ei tea, aga tundub, et sa oled paremas kohas kui, ma ei tea, ütleme 4 aastat tagasi. Tundub, Ma ei tea, see on ju jutust no kui sa saad hommikul käia, ma ei tea, jõusaalis, Netflixi, smuutid, saad aru, tundub, et päris okei on juba või? No jaa, aga see on selline ajalises mõttes küll okei, aga ma räägin, et vahepeal on nagu mingid sellised vaimsed nagu rasked kohti, et vaata, mida võib-olla välja ei peegeldagi, sest sa suudad ennast kokku võtta. Täna ka siin, me oleme 2 tundi, me kõik suudame hoida ennast mingi normaalsete inimestena 2 tundi ja pärast võib igaüks nutab oma kodus, et mingi ta on minust parem või osavam või mingi sina teed seda ja tal on siuke bluus ja mingi. Et mul on ka ikkagi väga halbasid päevasid, aga ma lihtsalt, ja mis ma olen suutnud paremaks teha või see 4 aastat, mis sa mainisid, see on mul nagu see selline tavaline elu või selline, ma teadsingi, mis on mulle olulised asjad, et näiteks ma olen hakanud ennast rohkem esiplaanile seadma, et mul mingi terviseasjad ja miks mulle meeldib praegu trenni teha ja ma teen seda vahelt ka vastu tahtmist on see, et ma tean, et see mõjub nagu vaimsele poolele hästi. Et siis ta lõpuks, kui sa pidevalt nagu teed, siis see peab välja paska. Tajusid esimest korda, et nagu kuidagi see pinge on maasamata, et see pea on niimoodi nagu rähklema kogu aeg igal pool. Kas see oli mingisugune summa sinu jaoks või see oli mingisugune, ma ei tea, mingi ette kujutletud mingisugune milestone, jah? Ega ei olnud. See kõik kuidagi nagu kujunes. Ma nagu ütlen küll, et hea tunne oli juba siis, kui mul oli, ma ei tea, kas 5 või 10 000 eurot kogutud mille kontole lihtsalt nagu kokku, sest see andis juba võimaluse öelda nagu oma ülemusele, mis ma tast päriselt arvan, on ju. Ja kui ma olin, ma ei tea, vist olin 100 000 peal, siis ma ütlesin ka oma ülemusele, mis ma tast päriselt arvan ja siis töösuhe lõppeski, et väga lihtne, aga see ma ei, mul on ka täna, mul on pinget ja stressi. See põhjus on selles, ma olen selle ise teinud, sest et minu jaoks on niimoodi, et kui kuu saab läbi, siis ta on möödas, siis on kõik. Et näiteks, kui ma olen teinud oma rahalised otsused asjad ära, siis see kuu on minu jaoks nagu purgis ja ongi kõik. Ja ma alustan uut kuud nagu jälle nullist. Et ma ei arvesta, et ma eelmine kuu suutsin säästa, ma ei tea, 5000 eurot, et nüüd järgmine kuu selle võrra mul on lihtsam. Ma ei mõtle nii. Ma mõtlen nii, et see säästetud 5000 ja see kuu on läbi, nüüd algab uus kuu, mul on vaja nüüd leida uued need kõik 1000, mida siis investeerida, et oma nagu seda aega ikka nagu endale hoida. Mul on stressi päris nagu okeilt ikkagi. Kuidas sa sellega hakkama saad? Nagu sa näed, siis praegu tasuta teraapia vormis vaatame kõik välja rääkida. Jaa, üks asi on teiega tasuta teraapia, mulle väga meeldib neid asju teha, mis me siin praegu teeme. Teine asi on ka tasuline teraapia, mida ma regulaarselt nüüd olen viimast, ma ei tea, 1,5 aastat teinud, mis on mind aidanud päriselt trenn aitab, jah. See on nii imelik, aga on ju päris uuringud, kus ongi liigutamine, isegi kasvatab su aju, et nagu vananemine kahandab, aga liigutamine aitab mõnel osal kasvada. Aga trenniga on see, et sa pead vähemalt mingi paar kuud tegema, et siis tuleb need nagu see on hormoonide. Jälle raamatu soovitus. Anders Hansen, üks Rootsi, ma nüüd täpselt tiitlit ei tea, arst ja teadur, mis iganes, raamat on Tugev aju. See on 2 õhtu lugemine ausalt. Loe läbi, su maailm muutub. See on nagu... Mis raamatud kokku oled lugenud? Ma ei tea. Ma ei oska öelda. Ma loen aastas mingi 50-60 raamatut. Vau, väga palju. Jah, aga vaata, nüüd see kõlab niimoodi, et vau, et kõik lugege, aga mina ei ütle seda, et kõik lugege, vaid saladus on see, et sa nagu tarbi seda meediavormi, mis sulle sobib. Sest mina ei viitsi vaadata sarju. Näiteks, mul ei ole peaaegu üldse Netflixi
peale ei kulu aega, sest mulle lihtsalt, ma ei viitsi. Mul see sama aeg läheb raamatutesse. Aga kui sina võtad samad teadmised Netflixis, siis see on jumala okei. Ei ole nii, et raamatu lugeja on parem kui, ma ei tea, Netflixi vaataja, kui oleneb ju sisust. See on, mulle lihtsalt sobib ja meeldib, seetõttu ma loen. Mõnele meeldib podcastid, audioraamatud, siis talle meeldib need. Nagu, et see on, ma toon täpselt sama näidet tihti nagu investeerimise või nagu säästmise kohta, et keegi ei saa öelda, et säästa, ma ei tea, riietelt. See pole kellegi õigus seda öelda. Sest kui sulle on riided oluliselt, teevad su tuju heaks, on su elu mingi armastus, siis sa ei tohi säästa riiete pealt. Sina pead säästma sealt, mis nagu sulle ei anna mitte midagi. Et minu meelest need universaalse või sellised vennad, kes kuulutavad, et nüüd kõik tehke ühtemoodi, ma ei saa neid kuulata, sest nagu see üks vorm ei sobi kõikide, sa pead oskama anda rohkem sükest universaalset lahendust, et jah, säästame, aga leiame sul selle koha, leiame sul selle koha, leiame mul selle koha. Ja need on erinevad. Sa ütled, et vahest on nagu, ma ei tea, mentaalselt raske ja kõik muu, aga kuidas sa kaotusi vastu võtad? Alla stiilis, et et okei, üks asi on see, et sa oled investor, on ju, ja siis sa võtad need, ma ei tea, aktsiad, mis iganes, on ju, ma olen näinud ka ju, kuidas sa story'sid paned, et sa ostad järgmine päev kukub, on ju. Aga mõtlen just nagu selles mõttes, et kui mingi asi läheb nagu ikka täiesti lõunasse ära, mis sa teed siis, kas sa nagu proovid elustada seda veel tükk aega või sa nagu lased minna ka? Alla stiilis jääd mingi korterist ilma näiteks või ma ei tea, mingi koostöö ei tule välja või mida teete? Sellist võib-olla nii hullu asja, ma ei tea, praegu on mul üks suurem asi, mis just nagu kõrbeb. Mingi siuke, ikka mituteist tuhat. Ja võib-olla ma teadsin juba sügisel, et see juhtus, aga ma ei ole tänaseni vist ise leppinud sellega, et nagu ma hoian ikka seda numbrit ja seda asja oma nagu tabelis edasi, kus mul kõik kirjas on, aga nende kaotsustega, mina vahel püüan mõelda niimoodi, et kui sa mõtled näiteks, et ütleme, et summa on 15 000, on ju. Et 15 000 on väga vastik summa, mida kaotada. Samas, kui ma nüüd võtan selle enda väärtuse, kogu summa ja võtan nagu protsendina, siis ta ei ole ju palju, on ju, et nagu siis ma püüan endale sisendada ka, et mul oli seda vaja, et õppida, et ma tunneksin järgmiseks asja ära või mingi ja kusjuures ma suutsingi isegi enda öelda, et jumal tänatud, ma ei jõudnud sinna rohkem sisse taguda, et ma püüan ise ka lohutada ennast niimoodi, et need kaotused, ma ei tea, ma olen elus saanud ikka nagu niimoodi tappa ka. Motiveerivat nagu motivatsiooni maha ei tõmba, et pigem ongi see, et vaatad jälle lihtsalt edasi kuhugi. Ei tõmba, jah. See on minu meelest nii ükskõik, et kuidagi vaata, tegelikult ma kaotaks siis, kui tõmbaks motivatsiooni maha ja ma lõpetaks nagu ära. Vaat see on kaotus. Ja ma tean, et vaat siis ma oleks vihane, ma ei tea, 10 aasta pärast, kui ma ütleks, et miks ma ära lõpetasin või et see on täpselt see sama pilt, kus 2 venda on kirkadega mingi seina toksivad ja siis need mitte kristallid, teemantid on seal taga, et üks vend lööb käega, läheb ära, siis mõlema pildi on näha, et veel nii natuke seina oli jäänud, et ta jõuaks selline, teine on ikka nagu toksib edasi. Selline, minul ei ole raske, vahet ei ole ju. Mul on lihtsam ju teha enda asju edasi, sest ma tean, et nagunii on ju homme päev, ülehomme päev ja sa teed pikemad plaani vaata. Jah, suures pildis läheb ju kogu aeg nagu paremaks. Et sama nagu trenniga ongi raske. Ma tulin ka täna trennist koju, läksin duši alla, ma ei näinud kõhulihaseid. Mis kuradi trenn see on, ma peaks tegelikult minema raha tagasi küsima, sest peale trenni peavad olema kõhulihased, mul ei ole. Et aga ma tean, et kui ma nagu teen ja käin edasi, mul läheb kogu aeg nagu endal paremaks ja tulevad nad siis tulevad, aga isegi kui tuleb, mul ikkagi hea olla. Et see on, Teed tegemise pärast põhimõtteliselt? Ma teen, jaa, vaat see on hea koht, mis sa nagu ütlesid, sest kui sa teed midagi, mis sulle ei meeldi, vaat siis on vaja motivatsiooni. Aga kui sa teed asju, mis sulle meeldib, mina teen trenni, mis mulle väga meeldib. Ja ma ei nimetaks seda trenniks, sest see on lõbus ja äge. Ma lihtsalt tulen sealt ära higisena, nii et kogemata sai ka trenn tehtud. Ja see on kõige parem. Ja mul ka näiteks, mul ei ole sellist, et ma iga hommik mõtlen, et kurat, kuidas täna säästa hästi palju. Kui ma nii mõtleks, ma oleks lihtsalt hulluks. Minu päevad ongi sellised, et seal ei olegi mingid ülisuuri kulusid, mulle ei meeldi käia poodides. Ma vihkan seda. Kui ma saan kunagi nii rikkaks, et ma saan võtta endale 2 inimest või assistenti või abilist, siis üks on see, kes käib minust pohes ja teine on kokk, sest neid 2 asja ma vihkan lihtsalt. Ja sellepärast mul lihtsalt juba by default ei kulugi iga päev nii palju, et minu jaoks säästmis ei ole mingi eraldi ettevõtmine või kuidagi raske. Ja trenn ka praegu ei ole, sest ta on nii äge lihtsalt.
ja miks sa pole stilisti ja kokka endale juba võtnud? jah, raha peaks juba lubama seda. ma ei tea, Aga võib-olla siit idee, vaata, et osad võtavad enda naise sellisel juhul, vaata. ja seda ka, jah. Kuule, aga räägi, mis sa arvad, kas mõned inimesed ei julge rikkaks ka saada? Kuidas sul sellega, tähendab, okei, sinu taga need taustapoisid, need on kõik nagu edukad, on ju. Aga minul on küll mingi lapsepõlvesõbrannad ja see nagu, noh, see on reaalselt nagu, mis ma teen selle rahaga, mis ma majaga siis teen? Tuleb nii palju kohustusi. Sellest vaata süües ka saab isu, vaata, on ju. Ja siis, kui sa jääd kõigest ilma, mis siis saab, on ju. Ma ei tea, võib-olla mingit süütunnet on küll või sellist. Ma ei teaks seda kartust, aga ma ise ka mõtlesin eile õhtul, vaatasin, kui lugesin teie neid küsimusi asja ja ma ei tea, kuidagi mõte läks sinna, et näiteks ma ei oleks tahtnud sündida rikkana. Ma päriselt, kui ma suudan seda täiesti ausalt öelda, selles mõttes ma ei pea isegi valetama, vaata ma võin ju maskis olla ja nagu ma saan olla täiesti aus, on ju. Ja see põhjus on selles, et ma ei naudiks seda niimoodi. Sest täna, kui ma naudin mingeid asju, siis ma tean, et ma olen ise nad teinud, need on minu tehtud asjad. Ja see on hoopis teine nautimine. Ja see päriselt, see sinna nagu jõudmine see on nii palju ägedam kui see, et sa sünnid ja sul on 10 miljonit, sest nagu sa võid reisida iga kuu, ja sa ei peagi seda milleks keriseks, sest see on nii tavaline. Ja, aga sinul on väga suures plaanis su fiktiivsus on teinud sulle lõbuseks sellest, et sa saab palju endale lubada, vaata. jah, see on küll. Aga see point on selles, et inimesed on eestlased ka eriti ju, et miks võib-olla ei osata ka rikkaks saada või ma ei taheta või kardetakse, et kogu aeg peab olema mingi defitsiit, nagu, et selline kannatus on meil ju sisse kirjutatud, et kogu aeg tuleb kannatada, et muretseme auto ja kannatame suveni ja kannatame õhtuni ja mingi... Teenime raha ja... Ja teenime raha ja kannatame ära õhtuni, siis sööme jäätist või kannatame sinna kogu mingi nagu rets kannatus. Ja see pidev defitsiit, see ongi meil nagu sees tähest, et jah, meil polegi sükst päriselt ju rikaste põlvkondi olnud. Et praegu on esimesed, süksed vanaks saanud rikkad, kes on ka, pooled on mingid vargad, sest on võetud ära mingid kuradi munatehaseid, kui riik kukkus ja olid õigel hetkel nagu valmis püüdma neid mune, on ju. Aga sellist päris self-made ja mingid maailma muutvaid, need veneks täna on 30, mingid start-uperid ja nii edasi. Et siin ma arvan läheb veel, ma ei tea, 2-3 põlve aega, kui harjutakse sellega, et sa võidki olla rikas või et see on nagu normaalne, et see ei tee sind automaatselt tropiks. Ma usun, et see tuli meil ema rinnapiimaga kaasa, et raha on ohtlik. Et omal ajal ikkagi, kes oli veidi rikkam, et seda ka küüditati. Ja ma usun, ma arvan, et need ongi sees. Mul küsis, ma käisin Tartus, kui ma nüüd eksi, oli see Miina Härma gümnaasium. Mingid, juba raske on hinnata, ma olen vanustega nii kehv. Need olid ikkagi inimesed, kes oskasid juba kirjutada ja istusid ise ja hoidsid oma pead, on ju. Ehk siis mingi 7. klass või midagi. Ma tegin oma asja ära ja pärast rääkisime, üks vend küsib, et kuidas teha nii, et ma tahaks hakata investeerima, aga ema ja isa ei luba, sest nad ütlevad, et rikkad inimesed on õelad. Sellised uskumused, eks ole. Sul on kodus sihukest vanemad, kes ütlevad, et ei, poiss, nagu panevad sul käe ette, sest et rikkad on õelad. See ei ole nii, et rikas on õel, see on nii, et inimene, kes on õel või ta ei ole. Ta on ka vaesena õel, ta on ka rikkana õel või siis, ma ei tea, raha muutist või aga see juba näitab lastetuba ja mingit nagu midagi muud, et ma ei tea, ma peaks küsima oma sõprade käest, aga ma arvan, et nad ütlevad, et ma ei ole nagu muutunud, ma ei ülbitse või ma ei ole seda, mul teiega enam olla ei sobi, et nüüd mul on mingid rikkamad sõbrad või midagi sellist, et mul on sõbrad mingist ka nagu põhikoolist. Ja me ei võrdle üksteist, et nagu ja kui sa näiteks näed meid, ma panen oma need paar rikkamad sõpra, kes nagu hästi teenivad enne, panen nad trammi, sa ei saa isegi aru, milline vend see minu sõber rikas on, sest nagu keegi ei ole muutunud mingiks ülbäks või nüüd sõidab punasega üle mingi... Sageli need, see on jälle mingisugune Norras, ma sain väga hea sellise kogemuse, et uusrikkad on need kõige nõmedamad, need, kes päriselt rikkad on, need on täiesti normaalsed inimesed, kes tahavad ka nagu... Vaata, mis lause see on, vaata, send it forward. Et kui sa oled hea kellelegi, et siis tee edasi seda, vaata, kellelegi teisele, et see on see nii-öelda see mindset, mida hakkavad siis nagu päris jõukad ajama, et sa nagu teed selle pärast, et sulle meeldib teha, see sama teema on ju. Jah, aga mulle tundub, et nad ongi võib-olla rikkaks saanud, nii nagu mina selle oma trenni jutu korraks nagu tõin, et ma ei tee trenni pärast, vaid sellepärast, et mulle meeldib see.
Ja need on ka inimesed rikkaks saanud, sest nad teavad mingeid asju, mis neile meeldib. Aga uusrikkad võib-olla ongi läinud puhtalt nagu raha järgi. Neil on vaja ainult seda rahapakki saada, et siis nad ongi teistsugused. Siis plöristavadki siin reede õhtuti vaata. Ju nad tõristavad jah, et see on, ma ei usu ka päris, ma ütlen, kui sa paned nüüd siia mulle 10 miljonit, ütlevad, nüüd see on kõik minu oma, ma olen ikka samasugune. Ma ei tea, kas see on hea või halb, et võib-olla vahel ma isegi mõtlen, ma peaks nagu ise rohkem enda lubama ja muud, nagu mul on endale kõige raskem lubada asju. See on mingi täiesti haige, see on päriselt juba mingi, ma olen seda rääkinud oma terapeudiga, et ma ei tea, miks on, ja ta ütleb, et ma pean seda lahendama ja reaalselt need on tema sõnad ja ma ei ole uhke selle üle, et see võib kõlada alguses nagu ägedalt, aga kui sa mõtled korra, see on päris halb. Tema ütleski, et aga kust sul siuke altruism on tulnud? Et ma tahan nagu kogu aeg, et ma tahan mingi oma vanematele anda ja lähedast ja nii edasi. Ja see kõlab ju nii äge möös on, et tahab mingi vanemaid aidata, aga see on tegelikult nagu vägagi vale, seal peavad olema väga kõvad piirid ees. Et kui ma ise jätan mingeid enda asju või vajadusi rahuldamata sellega, et minna teist aitama, siis see on halb. Vaata, see on see, mis lennukis öeldakse ka, et pane alati endale see mask pähe. Jah, mul on väga lihtne lennuks tõmmata mask pähe. Aga jah, see ongi õige, sest nagu ma nägin mingeid päästeid ka või kuulsin mingit raadiost või kust iganes mingid 2 päästet rääkisid, et iga kord, kui need lähevad ka kedagi päästma, mis see Türgi maavärina teemaga oli, et nad peavad alati mõtlema, kas nad ise tulevad eluga välja. Sest väga vähe kasu on, et sa lähed sinna, paned oma elu sisse, näiteks teise tood välja. See on lihtsalt 1-1 vahetusele. Aga sul on vaja seda päästet, kes tegelikult suudab tuua 5 elu välja. Tema peab jääma ellu. Et sina peab tegelikult ellu jääma. No see on see teema ka veel, rääkides päästetest, siis nad ju sellepärast teevad iga aasta neid kehasi katsed ka, et probleem ei ole selles, et kas sa saad kannatanuselt välja tuua. Probleem on see, kas sa jõuad ka enda tiimikaaslased koos kogu selle varustusega välja tõmmata, kui midagi peaks lõunassi minema. Täpselt. Ja sa pead suutma kõigepealt ka ise ära tulla. Sest jube vähe on sellest tõesti kasu, sa jooksed põleasse majja ja siis põled sellest ära. Kes võitis sellest? Et mingi üks loll ja uljas läks nagu. Kuule, mul läks juba mõte järgmisse kohta. Läbi põlemisest ja ettevõtlusest. Sa olid ka kindlasti mingil hetkel nagu ettevõtja, praegu oled ka ilmselt on ju juriidiline keha ka. Ja. Aga läbi põlemine ja nagu sahtlisse kirjutamine, millal sina oled näinud oma kogemuse pealt, et võiks nagu loobuda mingitest tegemistest? Või millal edasi punnitada? Palju sul ettevõtteid on sahtlisse või riiulisse pandud? Kas on üldse? Ja on. Oi, ma olen teinud ju igast asju, et see on nüüd väga huvitav teema. Ma isegi kirjutasin ükskord oma nagu nii-öelda CV kokku, et kõik ametid, mis ma olen pidanud ja teinud. Ja oi, seal on üle 10. Aga ma olen teinud mitut asja samal ajal päris tihti. Ja üks minu ettevõtmine oli, mul oli selline väike transferifirma, mul oli üks buss, millega ma vedasin inimesi. Ja ma reaalselt, ma ei tea, kus see mõte tuli, ausalt, mingi täiesti haige. Mul oli päevatöö, ma läksin kella 9 hommikul tööle kontorisse. Ma töötasin seal kella 5, siis ma võtsin selle bussi, siis ma võtsin peale mingi seltskonna õhtul 7, mingid teiesugused, kes tahtsid oma, ma ei tea, pruutide õhtuid teha või mis iganes need tüdrukud õhtud on. Siis nendega oli mingi pidu siuke 2-3, siis ma viisin nad kõik koju ära, siis ma läksin seda bussi pesema, siis ma läksin 9 hommikul tööle. Ja niimoodi käis nagu päris nagu segane aeg oli. Ja samal ajal ma püüdsin veel oma kinnisvara juba nagu alustada mingeid asju. Ja see bussivärk oli küll see, kus ma tundsin, et sellel pole mõtet, sest ma võin olla selle ettevõtte omanik, aga kui ma ise olen roolis, siis lihtsam oleks olla lihtsalt see bussijuht, sest miks võtta kogu stress endale enne. Et selle ikkagi ma tapsin ära, aga milline elukogemus, oi, mis te naised teete, kui kell on 11 ja sees on juba 3 Long Islandit või mida iganes nagu asju, et Sa võid vahesein ka ikka või? Ei. See oli mikrobuss. Jaa, ikka see mikrokas ja selle ikka sai sõidetud, see on... Sina olidki see, kes selle roosa selle mikrobussiga sõitis vahepeal ringi või? Ei, roosa ei olnud. See, ma ei tea, milline see oli, aga... Või see roosad küll oma... Vahepeal oli mingisugune limu oli küll, ma tean. Ei. Täiesti tuli osa. Ei, see mul ei olnud, mul oli ikka, see oli buss täiesti... Ja ma ei saa aru, miks, sest mu kutsumus ei ole olnud äkki peale bussi võiks saada. Ma ei tea, miks ma seda tegin. See oli jälle mingi, siit võiks raha teenida. Ja ma ei saa aru sest kannatas mu päevatöö ka. Ega ma ei läinud eriti värskena 9 peale teie pidusid Aga mis jutud ja see, kuidas inimesed avanevad paari tunni ja mõne joogi
ja millised seltskonnad ja vau, neid kogemusi ma ei vahetaks tegelikult nagu. Oota, kui vana sa võisid olla siis? Siis... Kas need olid need kurikuulsad ajad, millal Hollywoodis olid räiged peod ja mingi siuke ullmäsu käis Tallinna linnas, see nimeta paari, see Bermuda kolmnurk? Ja siiski loomulikult, aga mõtle, mis ta või see aastat, mõtles ta vist tagasi oli, noh, mingi, ma võisin olla, ma ei tea, 23 äkki või? No ikka rohkem kui dekaad juba. Ja, noh, mõistus oli ikkagi peas. Mõistus oli kadunud järelikult. Ja noh, tal oli ikkagi mingi point, sest me ühe sõbraga koos tegin seda, noh, me ikkagi sealt teenisime ja suutsime seda raha nagu siis juba targemalt kasutada, juba investeerida. Et see oli tegelikult väga hea. Lõpuks müüsime bussi kasumiga maha ka veel. Aga investeeringute mõttes, et mis on sinu jaoks olnud selline kõige ägedam, kõige parem investeering, mille üle sa tunned uhkust? Ja kui teeb lihtsamaks, ma ei tea, aasta 2022 sees võib olla, aga iseenesest võib olla nagu suuremas plaanis. Suuremas plaanis, mille üle ma tunnen uhkust ja mis tõesti üürikorterid. Et kui me räägime nagu konkreetselt investeeringust, mitte mingi lugesin raamatu või ma ei tea, kohtasin seda inimest, vaid konkreetselt investeeringutest rääkida, siis kindlasti üürikorterid, sest nendega on väga raske alustada, sest need võtavad väga palju raha. Ja samas, kui sa suudad selle hakkama saada, siis see tunne on lihtsalt nii äge, see on nagu, noh, see on kuidagi suur asi, sest noh, börsilt igaüks võib osta, ma ei tea, 2 Tallinna kaubamakset olla ja olla kohe kaubamäe omanik, on ju. Aga see, et sa ostad mingisuguse päris üürikorteri, kus keegi elab ja ta maksab sulle niimoodi iga kuu, et see on nagu, ja noh, seal on ka päris suur kasv, ikkagi need korterite hinnad on nagu, mul on sellest, kui sellest plaanis lugu kirjutada, aga ma loobusin, ma niimoodi lühidalt natukene annan diiseri, et varsti kirjutan blogis sellest. Aga mul oli ühe üürikorteriga tehti pakkumine ja ma ütlesin ära diilist, mis oleks mulle toonud, no peaaegu 100 000 nagu kohe. Miks? Kohe. Sest tuleb jälle vaadata natukene kaugemale ja noh, see korter on, noh, see on liiga hea, nagu et tohib ära müüa neid nõrgemaid hobuseid, aga mitte neid häid. Aga lihtsalt no kui raske oli ja ma rääkisin mitme inimesega, küsisin nõu ja ütlesin, et nagu palun öelge, et see on nagu, no seda testi tegin, et öelge mulle, miks see halb on ja nii edasi, miks ma ei tohi seda teha. Ja noh, kõik ütlesid, et see on halb, aga väga raske on investorina, eriti mina tahan näidata ka oma blogis, kuidas on võimalik suuri rahasid teenida, noh, mul on nii raske nagu öelda siis oma jälgijate, et näete, et investor oleks pidanud võib-olla võtma vastu nagu 100 000, see on ju rets raha enne. See teema on läinud vanusega väiksemaks või portfelli suurenemiseks. Ja raha mõttes küll, jah. Et ma ka kunagi, kui ma alustasin, siis ma kuulasin inimesi ja lugesin, et mis mõttes on raske investeerida, kui sul on nagu 10 miljonit. Siis on just igale poole pritsid ja hästi lihtne. Aga ta on raske sellepärast, et kaotada on juba palju raskem ja siis leida neid kohti, kuhu seda panna, et tegelikult ta on raskem, jah. Et see on ühest hetkest inimesed hakkavad rohkem seda raha hoidma. Et tähtis pole enam nii väga, et see, et kogu tuubeldad on ju iga päev teda, vaid et ta sul säiliks nagu. Ja see, muidugi see ilmaajamise hirm on, see suureneb jah, natuke. Aga väikeettevõtjad oled sa nende suunas ka vaadanud, et keda sa näed, et noh, ma tean, et sa oled siin mingi idufirmadesse nagu, noh, ma mõtlengi, et kui palju sa üldse oleksid nõus näiteks mingisuguse, noh, tegelikult iduettevõtte võib olla ka täiesti tavaline väikeettevõtte, see ei pea olema kuskil IT-vald. Jaa, muidugi. Et toimetad selles valdkonnas või näeksid võimalust üldse? Et ise teha või? Hei, et teisi toetada. Kas sinu juurde peaks äriplaaniga tulema või? Ei pea, aga polegi tuldud niimoodi raha küsima. Mul on mõned kohad, kus ma tõesti nii-öelda nagu toimetan, aga pigem oma sellise mingi teadmise või oskusega, et noh, kus ma natuke lihtsalt vahel mõnes kõnes osalen või saan niimoodi nagu natuke kaasa mõelda. Ja isegi noh, näiteks mõnes ma olen ka investor, aga mõnes ei ole. Ja mul on see ikkagi et kui keegi küsib nõu või abi või noh, ma olen ise teinud sama, ma olen kutsunud nagu neid inimesi, kellega ma tahan rääkida, ma olen kutsunud lihtsalt nagu, et umbes lähmegi lõuna, et on sul tund aega ja siis nagu küsin küsimusi. Et ma teen ise ka seda, see on minu meelest jumala et... Ja kui sind lõunale kutsuda, siis tuleksid maski kõike? Jah, et see ongi raske. Jälle üks see vaata miinus on, et ma tegelikult tahaks nii palju rohkem käia ja teha. Noh, mina kasutan täna päris palju Discordi, sest seal ma saan teha nagu kõnesid ja päriselt inimestega rääkida ja noh, mõni ongi nii-öelda nagu lõunale kutsunud, aga noh, tegelikult ta tahab lihtsalt rääkida oma mingeid mõtteid või nii edasi, et siis ma olen teinud lihtsalt Discordis lahendanud selle asja, et siis kumbki sööb oma kodus volti ja
et on siuke lõuna. Kõik sulle, jah? No oleks vaid, oleks vaid. Mina pean ikka laskma oma pelmeenid ise valmis nagu selles fritis nagu, et. Sa lahendasid selle viineri küsimuse ära või? Jaa, väga paljud kirjutasid, üllatavad paljud. Ma olen nii rahul nende inimestega, kes mind jälgivad, sest nad on nii minu nägu. Ja läbi vastus see, et viineid lendavad kõhku. Ja ma tegin ükspäev viineid nii, et ma ei lõiganud neid otsi. Tead, kui imetuse pilt oli? See on nagu, mul läks viineri isu tükiks ajaks ära. Sest tähendab õppetund, neid riste tuleb lõigata. Kumma pidi? Ja no ükskõik. No kõvemees lõikab sinna euromärgi otstesse või Bitcoini märgi, et vahet ei ole. Aga tuleb teha mingi auk kuhugi viinerisse. Viinerist peab auk olema. See on... Okei. Kuule, aga ma küsin sult viimase küsimuse. Kui sa praegu alustaksid täiesti uue väikeettevõtte ja sa ei ole investor ja sul pole raha, mis sa teeksid? Kus sa näed, et on nõudlust? Võin kohe kaane kinni selle. Ma ei tea, kas ma, mis mõttes, nagu kui sa saad lihtsalt alustada ettevõtmise pärast, siis see tundub eriti vale. Sul peab ikka mingi aimdus olema, kuhu minna. Aga mina ma ei tahaks nii paaniliselt alustada mingit ettevõtet, vaid ma võib-olla tahaks minna kuhugi natukeseks kas või tööle või praktikale, mida ma ütlen ka koolis ja mida ma räägin, ma ei tea, noortele, et ärge nagu minge tööle töökoha pärast, vaid minge tööle nagu ettevõtte pärast. Sest üks asi on see, et sul koolis räägitakse, et suht võib saada, ma ei tea, tööõpetusõpetaja või raamatupidaja või mingi operaator, on ju. Ja siis sa arvad, et need ongi need asjad, aga tegelikult, kui sa lähed täna tööle, ma ei tea, Bolti või LHV-sse, siis seal on mingi amet, mis on mingi, mul ei tule praegu, sest kellel nii palju, näidet ei tule, aga mingi amet, millest meil kellelgi pole aimugi ja mis on võib-olla ainult selles ettevõttes, on ju. Et mina tahaksin pigem, ma läheksin sinna vaatama, kus tehakse midagi, kus mulle meeldib. Mitte, et ma tahaks teha nüüd ise sama asja, aga kus mulle ideoloogia näiteks meeldib. Et ma läheks sinna alguses nagu tööle, et täna, kui lihtsalt puhtast kohast ettevõtmist teha, no kus täna raha on? Retriite tuleb teha, on ju. Et tuleb... Väelaagreid. Väelaagreid. Labidaga ikka kurdi maa sisse suruda ja öelda, et ma olen mees. Täpselt, et lähme väestame kuskil rabas, mingi joome sinu kulul teed, siis sa maksad 9 sotti meile selle eest, on ju. Oluline on see, kuidas serveeritakse seda. Sa oled ikkagi asjast valesti aru saanud. See, kuidas käest kätte need asjad ulatatakse, see on väga oluline. No jah, mis iganes teie paati kõigutab, tehke neid, kui te sealt nagu abi saate. Aga noh, ma nüüd ei tea. Lihtsalt see ettevõtmise asi, et ikkagi... Nagu kogemuse mõttes on mõistlikum siis minna mingisuguseks A-la stiilist töövarjuks näiteks või... No mina läheks, sest mina tegelikult nii tegin, kui ma olin ülikoolis, siis otsisin ühe ettevõtte, kes mulle meeldis ja ma läksingi konkreetselt nende kontori ukse taha. Koputasin, ütlesin, et ma tean, mis te siin teete, ma tahaks nüüd tulla siia mõneks ajaks, et on millegi, millega ma saan aidata. Ja nad ütlesid, et nad mõtlevad, ma ei tea, mingi nädal aega, kes mulle eest, et öeldi, et jaa on, et mõtlesime, et võib-olla hakkab mingit uut ärisuunda tegema, et saad, meil kontoris laua, rohkem sa midagi ei saa, et enda peab olema arvuti ja nagu asjad on, et aga tule tee taustatööd, uuri, et kas see toode, kust turguda ja nii edasi, et tegin seda tasuta, nägin, kuidas seal sees asjad käisid, õppetund oli see, et ei olnud nii läikiv nagu välja paistis ja mul on hea meel, et ma sinna tööle ei saanud või et ma seal rohkem seotud pole. Aga ma läksin niimoodi nagu rohkem õppima, et täna nagu mingi punnitada välja endast mingit ettevõtmist. Mis sinu arvates on üle kuumenenud? Minu arvamusel mingid influencerid ja kõik siuksed teemad, need on nii üle kuumenenud juba, et sellesse nagu pole mõtet minna. Ehk siis nagu hästi oluline minu südame asi on see, et hakata päriselt pakkuma teenuseid, millest meil puudus on. Et olgem ausad, igasugused õmblejad ja mingid sellised inimesed, kes on praegu meie tädimaiad enam-vähem, need ju hakkavad vanaemaks jääma poes. Vanemaks jääma, saad aru. Ja meil pole nagu päris tegijaid enam, kes on nagu spetsialiseerunud asjadele. Jah, ja võib-olla mõnes mõttes ka ei, see mõttes, et kindlasti, vaata, sinu pilt on need inimesed sinu ümber, on see mull, kus sina elad. Kui sa lähed mingisse, mis siit üle tõenäoliselt tööstushariduskeskus on ja seal ikkagi käib päris palju inimesi, lihtsalt sa ei suhtle nendega. Et tegelikult sa ei tea, vaata, mis nagu, kui palju neid on, et minu meelest ikkagi igaüks peab tundma ära selle, mis nagu talle sobib, et lihtsalt mingi nüüd tahan hakata influence'iks, see pole mingi selline
aga samas ma saan nendest noortest aru, sest see tundub nii äge ja loogiline, kui sina olid väiksem, siis sa ju vaatasid ka mingit, ma ei tea, kelleks tahtsid saada mingiteks printsessideks või noh, mis iganes, sa olid mõjutatud kellegi poolt, on ju, sa tahtsid selleks saada. Aga elu võib-olla läks nagu teistmoodi. Et võib-olla... et ma olen läbi kukkunud. Jah, tahtsid saada printsessiks, aga nüüd istud siin, ma ei tea, pamba teisel korrusel oleme, on ju, mingi üks õnnetu lambike põleb, proovime siin podcasti teha teiega, et noh, ma ei tea. Greta, kas äkki me ei ole influencerid nüüd? Tõsi, võib-olla. Oh my god, irooniline. Ei noh, aga sa peadki nüüd olema tegelikult ettevaatlik, sest noh, kõik, kes sind kuulavad, sina kuidagi natuke muudad või mõjutad enne mingeid nende asju. Et mina tunnen ka jumala suurt vastutust, kui ma näiteks kuskil koolis käin, siis ikkagi ma pean olema ettevaatlik, millise näite ma endast seal maha jätan. Ja mõnikord ka halb näide on väga hea näide. Et mina ütlen, et mul on olnud elu väga raske, noh, minu meelest, et kuna ma ei ole teadnud, kelleks ma tahan saada. Ja siis ma natuke hirmutan sellega seal koolis ka neid inimesi, et noh. See on nagu veits siuke magusapu teema, vaata, sa ei ole saanud nagu päriselt pihta sellele ja siis sa oled nii palju erinevaid asju, noh, palju sa ütlesid 10 erinevat ametit või? Üle 10, jaa. Et siis sul ongi, et sa oled rapsinud mingil hetkel nagu sihitult nagu teadmata suunas ja siis teinud ja kogenud ja mida iganes ja sealt ongi tulnud see nii-öelda puhtjuhuslikult kätte sul. Ei, noh, võib-olla ongi jaa, ma täna oskangi tegelikult hinnata seda. Kunagi ma olin mures, et ma teen nii palju erinevaid asju, nüüd täna ma oskan hinnata, noh, ma tõesti autopesija ja bussijuht ja turvamees ja turundusinimene ja ma olen jäätist müüd rannas ja noh, ma nii palju erinevaid asju teinud, et täna see on jumala äge, mul on need lood, mida rääkida, on ju, need kogemused, mul hästi palju nagu erinevaid tuttavaid, ma oskan seda täna enda kasuks pöörata, aga mingit ma olen jumala paanikas, et mis saab, et kui siin nüüd ka avastatakse, kus ma töötan, et ma ei ole suurem asi mesilane, et... Tegelikult oled keelküüntega, ei teegi pool päeva. Jah, et siis on, et mind on ikkagi see hirm kannustanud ka, et äkki ma ei leia seda asja, mis mulle meeldib. Ja selleks ma tahangi, et mul tuleks raha ilma tööd tegemata, sest mul on hirm on alati. Et äkki ma ise raha teenida üks hetk ei oska. Nagu, noh, kõigil on hirm, ma ütlengi, et kindlasti palju kadestavad minu elu. Mina kadestan ka väga paljude elu, et see ei ole nii, et see ühepoolne, kõik kadestage mind, et mul on nii hästi, mul on jumal palju hästi halvasti, nagu mitmed asjad on. Et see on kõigil lihtsalt, meil on need erinevad. Väga cool. Ütleme niimoodi, et mina sain väga palju mõttematerjali, nagu et kõik ei olegi nii roosiline alati. ei ole, see on ikka, noh, igal ühel ongi jah mingid omad asjad. Näiteks üks asi ma veel, kui on korraega, või ma ei tea, võitegi kinni panna, võime rääkida, et lihtsalt see, mida mina näiteks kunagi ei osanud näha, et noh, ma tahtsin nagu hullult sealt töö juurest minema, et sealt nagu palgatööst minema ja töölt ära. See kõlabki, kõik tahavad ja see ongi tore, aga kui palju aega sa üksi veedad? Sest mul ei ole esmaspäeva hommikul nagu, noh, kui ma helistan mingite sõprade, kuulge, et ma ei tea, lähme teeme midagi, siis nad on nii, et oota koosolek, sest enamus on tööl. Et sellist üksi, noh, mida ma ei osanud näha, nüüd ma juba oskan seda hinnata, ma oskan seda aega ära kasutada, ma püüan ka teha neid enda kohustusi ja tegevusi ikkagi teiste töö, noh, nagu samal tööajal, et mul jääks vabaks õhtu ja ikkagi nagu nädalavahetused, siis ma saan nagu oma sõprade koos olla. Väga lähed, sa oled leidnud endale selle ka, et elu on piisavalt stabiilne, et hakata neid, ütleme, heategevusasju mõelda. No jah, aga täna see on ainult mõte, et ma räägin, et ma siin lihtsalt praegu küvatan, et see, kas sellest asja saab, võib-olla see on midagi muud. Aga jah, nüüd täna ma tunnen jah, et ma juba otsin. Et see on nagu täitsa Ingelinvestor oled ka? Ei, noh, oma nende rahadega, see ei ole mingi ingelinvestor. Jah, mul on paar sellist kohta, kuhu ma olen pannud raha, mis on nagu täiesti nii tuumatoksiliselt, kuhu ei tohi panna. aga mida ma proovin, jah, et kuskilt peab tulema see mingi järgmine suur võit nagu ka. No ja teistpidi jälle see annab neile ka innustust hakkavad, et näe, keegi usub minusse ka järelikult püüab rohkem või? Jaa, kindlasti. Ja minul ka, ma tunnen, mul on ju ka teie ju ka, minu jälgijad on minu nii-öelda ingelinvestorid. Et teie hoiate mul nagu ka seda rauda, seda ora seal taga, sest ma ei taha, kui ma nüüd teen jälle, ma pean kokkuvõtet hakkan homme tegema või täna öösel millalgi, et ma tahan alati näidata, et on mingit arengut ja ikkagi nagu innustada, inspireerida. Ja kui ma teeks seda asja võib-olla üksi, siis noh, kui ma lähen üksi trenni või kui ma teen kodus trenni, siis ma teen, ma ei tea, 50%-ga.
aga kui sul on treener ja seltskond, sa teed palju nagu suurema koormusega. no nagu ma sulle siin alguses pika monoloogi rääkisin, tegelikult sisuliselt sama Täpselt. istuks siin Ja ongi, et noh, see blogi on nii suur ja avalik, see mulle meeldib, sest see hoiab tegelikult mind päris pool põhjusel, miks ma selle Jõhvi korteri ostsin, oligi see, et jälle näidata, et on võimalik väga odavalt alustada ja siis mõni inimene hakkabki nagu ütlema, et no aga siis on ju see korteri Jõhvis või siis ju tuleb seal ise teha midagi. No come on, nii ka ei saa, et nagu, et sa ei pea mitte midagi tegema, et ei raha panema ega aega panema ja lihtsalt mingi istud mugavalt, on, et päris nii ei ole. Kui sa raha ei pane, siis sa paned kas aega või oskust. Kui sa ei pane aega, siis sa paned kas raha või oskust, on. Oskust ei pane, siis sa paned aega või raha, et sul nagu, mida sa kiunud, sorry. Aga ma niigi püüan näidata sul nii palju nagu neid õngesid ära, et vahel ma tõesti imestan, kuidas mõne inimese, kas see õpitud abitus või nagu kas see ei ole lihtsalt eestlastele loomulik iseloomujoon? Võib-olla on jah, et õnneks minu ümber nüüd ongi juba nagu, tõesti ma võin nad lugeda tegelikult ühe käe näppude üles, et need vennad, kes on nagu ka nii siirad ja ütlevadki, et nagu super äge, et sa nii avalikult näitad ja kui keegi ütleb mulle, et mul on hea meel, et sul läks hästi, siis need paar venda nendest ma tean, et neil on päris hea meel. Aga on kindlasti väga palju siuksed, kes mõtlevad, et nagu kuidas tast mööda saada või mingi, on siukest vaata ussitamist ikka, et seda on, see on. Mis sa arvad, mis võib olla stsenaarium, kui sa selle maski peast mingil hetkel üritad tõmmata nagu ja kuidas siis jutt muutub? Kas sa arvad, et jutt muutub? Just sõpruskonna mõttes. Ei muutu, sest mõni inimene teab. Mõni inimene on aidanud mul nagu, mõni inimene lihtsalt teab. Ja ma tean ka ühte inimest konkreetselt näiteks või kes ütles, et ma kuulasin, mingi hääl oli moonutatud ja kuulasin mingit podcasti, ütles, see jutt, see oled sina. Saad aru, et kui võtta maski ära, siis see on ikkagi mina. Ma ei võta nüüd mingit rolli, et ma nüüd räägin mingid muud põhimõtted mu elus või nii edasi. See olen mina, sa ei saa varjata ennast tegelikult niimoodi, et nagu mul on hea meel, et mu vanemad on nii vanad, et nad ei tarbi entreprenöörita podcasti ja Instagrami, kus nad, sa ei tunne ära oma lapse nagu ja mu sõbrale ka on, see oled sina nagu. Ja siis ma olen nii, et ma ei tea, millest sa räägid millestki muust. Aga nad teavad ja mina tean. Et ma ei, kui ma selle maski ära võtan üks päev, siis mitte midagi ei muutu. Aga sinu jutt nii-öelda võõraste inimestega läbi blogi? See või, pauk käib, jutt muutub. Kas sa arvad, sa ei ole siis enam nii, ei räägi sama võib-olla puhtalt või siiralt või? Karvaseid väljendeid läheb küll vähemaks, ma saan. Mis asju läheb vähemaks? Karvaseid väljendeid. Ei lähe, sest see on mul olnud ka terve elu, see on mulle toonud probleeme, ma olen istunud nagu koridoris, sest kui teised lapsed on tunnis, ma olen väga palju ikkagi, see on ikkagi mina. Et ma tean, et ma ei sobi kõigile ja mu stiil ei sobi kõigile ja see on jumala okei. Minu meelest on palju nõmedam lugeda kedagi, kelle stiil püüab sobituda kõigiga või nii edasi. Mina olen rahul, näiteks ma ei taha, et mu blogis on 100 000 lugejat või Instagramis 100 000 jälgijat, ma ei ole Delfi, ma ei taha kõigile meeldida. Ma tahan, et mul on need 15 000, kes on päriselt tahavad väga seda, mida mina ütlen. Ja see on ka näiteks, kui sa enne koostööst korra rääkisid, ma hüppan sinna, et see on palju suurem väärtus, et mul on päriselt need, kes tahavad neid asju. Neid on vähem, aga nad on päriselt selle ühe huviala peal siis koos, on ju. Kui see, et mul on lihtsalt mingi mass putru, kes ise ka ei saa aru, mis nad nagu on. Kunagi meeldis siuke väljend, et kas säästumarket või Stockmann. Et tundub, et sa tahad enda ümber koondada neid Stockmanni inimesed. Sul on püsiv klientuur, nii-öelda, sul on püsiv jälgijaskond, kes on sinule nii-öelda lojaalsed, on ju. Et need säästumarketi omad lähevad iga selle küljumise peale järgmisse. Iga võlke peale, jah, täpselt. Ja see on ka natuke halb, jah, et mulle meeldib, jah, need mu nii-öelda püsikliendid, sest päriselt, nagu ka sina, me oleme nii palju Instagramis rääkinud, et nagu, ja ma suudan veel hallata ära, mul on veel mingid inimesed, kellega ma enam-vähem, keda ma tunnen, et nad on nagu, ma tean nendest nii palju ja kuidagi ise, vahel ma olen ise sassi, sest ma ei tea, kes nagu minust kui palju teab, et ma vahel nagu olen sassi, aga ma suudan seda hallata, jah, et nagu 100 000, siis ju enam ei suuda, et siis läheb aiali, vaata, siis sa kaod sinna nii-öelda täpiks ära sinna halli massi. Jah, aga tahetakse, et kui te ka enda asja teete, et vaata, sul on ikkagi fookus tegelikult. Nüüd, kui sa teeme lihtsalt mingi podcasti ja jutustame, Sellepärast ma küsisingi sult, et kus kohas sa nagu valid, kelle juurde sa lähed ka nagu. See on hästi huvitav teema minu jaoks.
see viimane podcast, need noored, kelle juures sa käisid, vaata. jah. No neil lihtsalt ei ole mingit sisu, mida nad teevad. Nad räägivad lihtsalt asjadest. Jaa, natuke nii ja natuke naa. Ma näen, et nad nagu otsivad jah, natuke veel sellist, aga nende see kuidagi see tuhk seal taga oli nii äge ja särtsakas ja mulle selles mõttes nagu meeldis, et ise, võib-olla ma näen jälle natuke ennast, et ma näen, et nad on kuskil, võib-olla nendest ei saagi suured podcastijad või kuidas seda öeldakse, aga ma näen, et see aitab neil minna nagu sinna järgmisse kohta seda õiget asja leida, sest ma olen ise olnud ka ju see, et kui ma kuhugi tööle lähen näiteks, siis see võib-olla ei ole päris see, aga see aitab mul leida seda järgmist ja natuke jälle õigemas suunas minna. Et nemad olid sellised. No näed, me oleme kuhugi poole tees järelikult. Väga vinge. Ja, teil on ikka mingi juba nagu roadmap on ju olemas. Me teeme, mida me teeme. Me vist ise teame ka, mida me teeme juba, jah. Aga kuule, suur tänu, et tulid, oli hästi põnev sinuga vestelda. Mulle meeldib, et see lihtsalt kujunes mingiks teraapia vormiks hoopis nagu. Minu jaoks vähemalt. No tore. Kindlasti meile kõigile omal moel. Ja rõõm oli minu pool, see on äge, kui niimoodi kutsutakse. Tegelikult on äge. Et ma ikkagi, minu meelest need, kes ütlevad, et mis käid nüüd tegemas nagu, ma tunnen ennast alati natuke niimoodi tõstetuna, et keegi tunneb huvi ja tahab ja arvab, et ma suudan midagi pakkuda. Minu meelest see on nii äge tunne. Ja ma ütlen küll, et see on tore, et see jälle mingi, mis nüüd mina ma küll nii ei ütle. Tulebki mind kutsuda, ma olen äge. Nagu, mida helli, keda teist sa kutsud, kes minu asja teeb nii ägedalt, ei ole kedagi. Nagu, ma olen näinud vaeva raisk ja ma kavatsen nagu nautida seda. Mul aga edu sulle igal juhul ja suur tänu, et sa tulid. Selles mõttes. Minul alguses oli väga närviline olla, aga nüüd ma juba tunnen, et nagu täitsa tavaline inimene. Sorry, ma nüüd võtsin jälle, tõmbasin siis perestanud olla. Oled äge küll nagu. Ei, kõik on hästi. See ongi kõik tavalised inimesed. Kuule, aga siis tõmbame otsad kokku ja siis järgmiste kuulamisteni. Jah, no nii. Tšau. Head äge.